garddiwr dynesu gyda cyngor Dinas Bangor fel rhan o'r dathradau i ddathlu pyr yn cant oedd yn gwybwyd oed eleni. Rydyn ni'n cynnal nifer o gyfweliadau ar wahanol agweddau o'r pyr. A bore yma dwi wedi cael ymuno gyda yr awdur Angharad Thomas. Felly mae i cyflwyno chi i Angharad. Da ni yma i drafod profiadau a atgofion Angharad o'r pier. Felly dwi'n mynd i basio ar i Angharad. Diolch yn fawr i chi am y cyfle. Ac dwi'n meddwl bod gennau gymaint o gysylltiad â hynna. Nes i mi gofio, mae yma yn as taid yna i gyfarfod chydig wedi'r rhyfel mawr yma ym Mangor. Ac mae taid yna i'n arall i fyw ym Mangor ac yma yn ganed yn had. Gan mam ac Bangor yn yr coleg yn yr ail rhyfel byd ddaru nhw gyfarfod ac yma gynnen i am unfa'r chler ac yn y coleg yma gwrdd eisiau hefyd y drydydd cenedlaeth ac mae fan o'r ganedd yma fi felly na chi mynd â'r cenedlaeth ond mae fi sylweddoli oes mae gynnen i gyngol ewg ysylltiad efo Bangor a taid Bangor oedden ni'n galw tad yn had ac oedden byw i fyny lôn yn ffordd y coleg sy'n tal Briggs Melyn ac oedden ffrindiau efo Cillian Roberts. Mae'n ddiddorol bod fi'n gwneud ymchwil ar Cillian y Mary rwan a'r hyn oedd y ddordeb cyffredin oedd WEA Cymdeithas Addysg y Gweithwyr a dwi'n meddwl bod na ddiddordeb cymuned o bobl efo ddiddordeb yn addysg yn Bangor ucha. Ers colli yn had rhyw 2 mlynedd ffordd Caergybi yn ond i lle oedd i gymdogion yn byw a lle oedd y siwmpa sy'n ddarn o hanes Bangor. Ac mae'n rhyfeddol rwan bod ni'n mynd yn ôl bron i gan mlynedd 1924 y ganwyd o. Ac yr hyn sydd yn nodweddu Bangor ucha dwi'n teimlo di bod ti'n gymuned yn ddi hun oedd yn modryb yn arfer nid oedd i wedi cael ei addysg yn Bangor School for Girls fel oedd i'n galw i adeg yna. Wel yna thi'r coleg yn yr un stryd a tan i wedi brodi oedd i'n gofyn cyfan ni o fewn yr un stryd yna. A ta sa eisiau mynd i'r ysbyty, wel i'r Safle Morrison sy'n sa'i wedi gorfod mynd adeg yna yr Carnarfon a dangos i hospital. Dwi'n rhyw ama fod plant yn 20-30 a ganrif ddwysau'n cael dipyn mwy o ryddid yr adeg yna achos ar hyn o'n erbynnau a gorad y gyt o dat o chwarae ac un o'r rhyfel mawr Hill 30 ac Hill 60 oedd y llefydd oedd nhw chwarae yn dyfo chwarae knock doors fel bob plentyn i lawr yr stryd ac mewn rhyw chydig o fusoedd mynd y blant da i gan eu Carola yn yr union rhyw tai. Dwi'n meddwl gan nhw fel cenhrifol, ond o'r gwrs unwaith oedden nhw'n agor y drws cem, oedden nhw ar Roman Camp, dan hilaeth o dir sy'n mynd o Bangor ucha i lawr yma at y pier. Ac ar hyd sy'n iwen hefyd mae Ashley Fields a fanna gosgarwyd drwch taid yn ein a hefyd fy modryb. Un o atgofion yn had oedd dosbarthu llyfrith i helpu Mr Hughes gan fferm Nantporth i ddosbarthu llyfrith ar giffil a cart, chwiliwch chi fideo. A i job o fel rhyw hogyn 9 oed oedd dod oed ar y cart a curo drws a mynd ar jog at Mr Hughes. A fo fydda'n misur y llyfrith o buser agored a mi fydda'r ceffil yn gwybod yn iawn lle i aros. Ac Mr Hughes fydda'n mynd ar llyfrith a troeg y tŷ wedyn ac yn llun yr arian. Ond fydda nhw'n mynd i lawr ffordd y coleg, Fygarth Road, troi wrth y pier yma nid, ac am ffordd Garth, a mynd yn ôl amser cinio. Ac oedd o'na dail yn cael ei adael gan y ceffil yna, a taid fawr o dro yn rhofio fo ar ei raw ac yn reid yn yr ardd. Ond am byd yn cael ei wastraffu yn yr oes hwnnw. Mae siopa oedd y Mangor ucha fel dwi'n eisiau oedd o'n e. Hynna'n gyfalio, yn eich i fynd i Bangor isa, mewn gwirionedd. Siop Mr Gwrs, siop Mr Janman, siop Gwrser, perthynas deuluol i Gwrnau Janman, canwr a professor a o H. Janman. A drws nesau fan yna, siop Mrs Goodby, ond yn cael ar dima, gwerth dima o rhyw hanner wsin o boteli, llwgar a diodydd exotic fel y lion yn Brwdog. Wedyn drws nesau fan yna, siop ffotograffi.
stiwdio ffotograffaeth i kids a ffotograffu da iawn. Ac yn y ffynas blaen, mae'n mynd cranto y brenin Edward y Chweched a tynnu'r penryn ar ddiwroedd y penryn. Ac yna, ond o'n i'n angen rhoi gymaint am dryffu graf a pimp, achos do'n am gymaint a hynna o geir a falle oherwydd na fydda'r hewlydd o'r stydoedd yma'n llawer ehangach heb y ddwy res o geir sydd wedi parcio bellach. Oedd y College Dairy wedi feintio'n wynt drws nesaf fanna, siop Jims, siop Thada arall, mae'n rhaid bod nhw'n Llondon a Das, ac yna siop Rhysa Hogans a Price Davies, y chemist, cyn i chi ddod i siop Dillad Fawr, Ben and Davies. Pen o'n i yn y coleg, siop lyfrau, mae'n ei lawr, colwyd, dda iawn oedd hi, bellach mae'n siop bwydydd dwyreiniol, dros ffordd i gapel Twyn. Gyda siop Bren, Blair, gwerthu llysia eto, siop Cysgod, a siop Gacena, ffrith neu caffi, yn cael ei alw, cyn i chi ddod ar Belfiw, a gael un ar Belfiw, yr unig le sy'n ei aros, yn gael grodd o. A mor wahanol o profiad siopa yr adeg yna, yr holl ogleuon, yr holl sgyrsia difyr, yr holl profiadau gwahanol, ac wrth gwrs cynhaliaeth i gymdeithas Mangor Ucha, lle mwch chi gael o ffyr mewn ar farchnad yma. Ac wrth ffordd, mae siwr na'r unig le o bwys i'n had o'r arswyddfa bost, oedd yna nes yn ddiweddar iawn, a chwaer ar Williams Parry, bard yr haf, oedd cadw'r post. Mi fydda capelu wedi bod yn bwysicach y cyfnod yna, wislodd o'n i enwad go bychan, ond o'n gynnach chi anifynwyr, bydyddwyr, methodistiaid yn ogystal â'r eglwys. A mi ddyn nhw'n rhaid yn bod ar ôl yn sy'n syl. Roedd fo yn ei wasod i gael rhaid y cant o blant a beth yn yr sy'n syl. Ond sa'n cael chwarter ar hynna heddiw, fysa chi yn rhaid siw. Mi yna gwybod yn nobyd yna, mi fod o'n 8 oed. Mi fam o fric mewn, a mi fi'n rhaid i gael yn ysbyty meddwl yn Manceinion. Felly gael rhiad sicr o'n rhaid yn magu'r bwyd gwaith. Ond oedd o'n mynd i'r Manceinion unwaith y mis i'w gweld ti, ac yn cael cyfnod o adeiladau Bangor, ac o'n mynd i weld gorfod o'n newid ar y pryd. Ond yna'n ffodus ti rioed adre i gael farw i gian mlynedd wedyn yn ysbyty dimbach. Ond oedd yn rhaid wedi cadw cofod o'r siopa, ac o'r holl adeiladau Mangor oedd o'n mynd na adeilad Llyfrgell y Dre. Ia, ac wrth gwrs mae'r Llyfrgell Gymdre yn dal lle mae dros y ffordd i storiol. A wedyn yn ysgol i Friars Mangor, sôn am addysg Cymraeg ac ysgol siarad yn ymwneud yna. A mae o'r rhyfeddol meddwl yn y 40au y dewis y Mangor o foreign language o'r Welsh neu French. Mae'n gwych yn beth. Ac mae oedd yr evacuees yn rhaid rhyfel, mi stopiodd Friars syth i ddysgu hanes Cymru fel protest yn fy nhad i ddysda i gefn y dosbarth efo'i ffrind yn gwrs dod yn cymryd rhan yn gwersi o gwbl. Mi ddodd yr ail rhyfel byd a newid go fawr i Fangor a fel gasmasgs a rysiant bwyd fel na pawb yn gyfarwydd efo nhw. Ac un o'r pethau o rhaid i'n had a'i dad o'n neud, o'n neud ffaiwrch ar doia Bangor i wneud y siŵr bod y bomiau tân i fynd disgyn. Ac yr adeg yna oedd Bangor yn lle eitha peryglus oedd awyr un o'r gilyn yn dod dros y môr, dros Bangor tuag at Manceinion i fomio'r trefi yna. So gyda nhw fomiau gwag ar y ffordd nôl yna oedd yn gollwng nhw ar fynydd Bangor. Ond oedd o'n lle digon saff i fyfyrwyr Prifysgol Bangor ddod yr University College of Bangor. A mae ar y dechrau ni, os oeddech chi'n cyfri myfyrwyr Bangor yn ogystal â myfyrwyr Llundain yr adeg yna, mae chi'n sôn am 300 a hanner o myfyrwyr yn gymharu ar miloedd sydd yna rŵan. Felly falle na dyna'r ddau newid mawr o Bangor, yr lleihad yn cynnydd yn nifer y ceir a'r cynnydd yn nifer y myfyrwyr. Mi nas yn hag gychwyn yng Ngholeg Bangor, ond yna cael ei alw gan y fyddin i fynd i Balestina ac i'r dwyrain pell am 20 mlynedd ac yna dod yn ôl i ail afael yn ei gwrs coleg. Ond yn ffordd achos bryd hynny cyfarfu mam, a falle fyddwn i ddim wedi cael ei geni o'n ei bai am hynny. Mae'n siŵr bod y coleg a pyr wedi bod yn fan o'i ffordd. Ond pen o'n i yn fyfyrio, dod y pyr ddim ar agor ac o'n i'n falch iawn y mil
o'i ail agor, achos gyda'i bo fel blintyn oedd oedd yma, ac o gyda'i ofn gwirioneddol canu ar yr istyll, ac o'n i gweld y dŵr oedd ei tanon, ac o'n am y bwyd i ddisgyn i'r bo. Gaw o'n i'n dathlu plant 25 blwyddiant y pier, o'n i'n meddwl o'n i'n meddwl o'n i'n gysylltu â'r pier o'n gyrchol a'r pier. A pen oedd o'n i'n gorau i gerdded, fydda ni'n dod â parcio wrth yr maes parcio wrth deg y pier. A dyma fi digwydd sôn ar fainc ar y llenci glas oedd yr hoff fainc i. A dyma fi'n dweud, wel dyna chi ryfedd, dyna o'r hoff fainc, yr hen fainc i. Ac oedd o'n hwos i'r drifaldwyn, o'n i'n meddwl bod gen nhw unrhyw gysylltiad â Bangor. Ond pe gollon nain i golwg yn y ddwy lygad, neu mae hen nain i golwg yn y ddwy lygad, oedd i'n mynd i aros efo hain i Bangor. Mae hoff daith llonga yn ddigon llachar a goliadau môr yn ddigon llachar i ni weld rhyw fath o gysgod. A dwi'n aml bod nhw wedi cael sawl bunnydd yn cael awyrgylch y môr ar llais y gwlanda sŵn y tonnau fel dwi'n na hefyd wedi cael. Felly dymuniadau gorau i'r pier a gobeithio bydd o'r bleser i ni wedi bod yn ei ddod. Diolch yn fawr. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi angharad am rannu profiadau hynna a gofio'n y teulu o Bacrecha a'r pier. Mi fyddwn ni'n ôl gyda chi yn fuan iawn ar gyfer rhagor y cyfrifiadau fel rhan o'r cyfres datglu y pier yn 125 oed. Diolch yn fawr iawn i chi a welwn i chi'n cymryd.